Sudah pulang. Apa? Ibu lagi cacit ni, Bu. Ibu, apa? Amar. Ibu haluh apa ya?